Hello everyone, jotono no haino hai lamsogo teisa ani kwtal video o. Hinkhe tini ang haino hai short drama khailiya, tini hinkhe New Year celebrate khainani bagwi vlog phunugwi risiwano hwnwi norokno phunugwi tongo. Hinkhe obo hinkhe tini horni bagwi baji rok phwranjak satungo. Tini hinkhe to 2023 thangnai, 2024 phainai. Haini bagwi chwng lamsok lainai 2024 no. Hinkhe obo hinkhe sound rok naharwi phaijak tini phungo no sound rok tamlaina bagwi tei eko. Hinkhe obo khe kuchugo pernai baji. Hinkhe mane naithok khe pernai tei eko. Hinkhe obo hinkhe to hati rok khaiti haikha je nangmani o jaga jotono tongo, mosla tosla bebak lubiya rok tamo tamo rok tei eko thok rok ako rok. Tini picnic no hwnai, picnic chalaina bagwi, mane 2024 no lamsok laina bagwi ta. Hinkhe o jaga hinkhe chwng picnic chamani spot omo, spot mane chwngno spot swlamkha abo, chini nok gana o no, o jaga no chalaino hwnai hinkhe yang thapa bo naithok khe khurui paikha ama. Hinkhe jotono chini family no hwnai, chini family rok bai no chanai, tei para kaisa no hwnai, tei para kaisa tei family rok. Hinkhe ama song bai jotono kaki song rok bai dalogwi picnic chalainai. Hinkhe tabuk khe mwkhwtwng rok ready khai tongo, tabuk tamai tongo sarikni chaita, gudok khaina bagwi, obo khe lubiya bean phu obo bean, hinkhe obo hinkhe risung, je mangso rogo rwna bagwi hasing rok eko piyaj rok khugwi tonglaio tei eko. Hinkhe obo gudok bean o rwna bagwi yango hinkhe eko moso ba chini burungsa obo se pura rwbainai gudogo. Hinkhe guys, tabuk hinkhe hor wngwi paikha, hinkhe mwkhwtwng rok ako rok to sai no paibaikha je piyaj rok khukjaknai tongmani. Yang hinkhe kisa sound tamwi tonglaio, hinkhe haiphano norokno khwnarwi manliya, je real sound rok tamni bagwi hinkhe copyright phainai. So guys, norok video no puilani simi paithak jora nai tongdi, hinkhe norok video o naikhe se norok enjoy manai, full video naikhe tei eko. Hinkhe tabuk hinkhe yango hinkhe tok rok sogwi tonglaio. Tokno hinkhe mui songnai, hinkhe yango hinkhe wahan moso deng khaina phu wahan hinkhe, hinkhe wahan bo pai tubujak ta, hinkhe jotono busy tabuk samung khailaimani, hinkhe yang khe piya song, kaka song, hinkhe borok khe tokno kaham khe bikhumung rok phui akui sogwi tonglaio tei eko 2024 no lamsok laina bagwi chalaina bo nango hinkhe hai diba hinkhe jotono enjoy. Hinkhe yango hinkhe Paplu song mwsai tonglaio ta, hinkhe je sakla song rok jotono mwsai tonglaio ta. Hinkhe norokno advance Happy New Year jotono no. Oro o tongo kaki tei pi song, hinkhe borok bo chwla rok simi samung khlai tongo hwnwi bwrwi rok bo kisa chubaui rwo hwnwi tok bikhumo kaham khe phui tonglaio, chwla rok odek yang bwrwi rok odek kaham khe phui tonglaio ta. Yang khe piya hwnkhe pura ekdom kaham khe phuio, ekdom gana khaiwi nahari. Yang khe dadu, dadu bo chwng bai baksa no picnic chanai hwnwi bobo mangso kwragwi nai tongo, tok kwragwi tongo naisingdi. Tok bahan, hinkhe yang khe sakla song jotono achuk tonglaio haino. Hinkhe baksa songnai songlaio, baksa kam khainai khailaio, atwi wng tongo ta. Hinkhe yang khe ama song twi khogwi tonglaio. Hinkhe guys, yango hinkhe mangso rok kwragwi paikha, hinkhe yango hinkhe tokni kata kuti, obono no extra songnai phuta, hinkhe tabuk hinkhe mai songna bagwi mairum suchana nai tongo. Hinkhe yang twi kutung bo wngwi paikha, o twi kutungo no mairum no suchaui rwnai ta. Hinkhe eko kaki suchaui twi haikha, hinkhe mai tabuk songnai. Hinkhe twi kutungo mai no khiklai ri rwkha, hinkhe mai munmani pore hinkhe wahan mosdeng khainai bo, hinkhe mai poksai rwkha tei eko. Hinkhe yango wahan sui akui ready khai rwkha, obono khe wahan mosdeng khainai, haini bagwi tabuk wahano bo boksai rwnai. Hinkhe yango hinkhe gudok je lubiya bean hwnmani abo laiphang bai khe gudok khaina phuta. Hinkhe yang hinkhe mangso rwna bagwi moso bai piyaj risum rok paste khai paikha tei eko, hinkhe yang khe papor rok. Phaidi hinkhe guys, ayango mai mui munsini, yango sakla gadang song bai malai lagina kisa, hinkhe nai tongdi norok video no. Hinkhe guys, ang oro sound mute khaima rwkha, tamni bagwi hinkhe copyright phainai sound tamwi tongma bagwi. Hinkhe yang tok bahan bo kwrak baikha, hinkhe yang wahan to rwgwi rwkha, haiphano munya kho tai eko, kubo kutukya kho, hinkhe kutuktwi kutuktwi no, hinkhe yang bok side rwgra kha eko wahan no, hinkhe tini norokno phunukgano chwng tamo tamo muisong, hinkhe obo hinkhe wahan mosideng rwna bagwi moso sogwi tongo ta, kaisa kaisa khe sogwi tongo, hinkhe oro tabuk tangnwi wngnai, tangnwi bai tongwlak teibo kwbangma no soknai. Tabuk hinkhe chicken no songnani bagwi alu rok khugwi rwui tongo, hinkhe tei thok rok bo rwjak nukha na norok oro, hinkhe mosla rok to rwya kho, mosla rok bebak rwui mix khainai ta, hinkhe kacha soma no songnai tini, hinkhe kacha soma songna bagwi no yang kaka jotono mosla rwui no mix khaigra kha tei eko. Hinkhe yang khe wahan mosideng khaina bagwi moso tukuo dengnai ta. Tabuk hinkhe chicken mui no boksawi ri rwkha, mane tok bahan no boksawi ri rwkha tei eko. Hinkhe norokno munbaimani pore tamo tamo mui songkha phunukgano, norok video no puila ni simi paisa jora nai tongdi. Phaidi hinkhe guys, tabuk chwng tamo tamo mui songlaikha, hinkhe nailaigranai. Hinkhe puila norokno phunugwi risuwano yang khira no, tamni bagwi hinkhe tabuk khira raui tongo. Cherairokno swkang mai charwnani bagwi, hinkhe tabuk kaki khira raui tongo ta. Hinkhe tabuk next phunuknai papor, papor bo seri paigra kha eko. Hinkhe cherairokno charwna bagwi phla phla papor bo seri nakha. Obo khai gudok mui, tini ni mui rok. Hinkhe yang khe wahan mosideng kisa koli phunuk ta kaki. Iko norok nugwi mankha na, tini kothok kothok chalainai. Hinkhe yang khe to mai. Hinkhe norokno tei phunugwno. Obo hinkhe to tok bahan iko munwi paikha. Thaskhe ni mungkha. Bwlai kholopjak iko. Haino hai sound mute khaima rwkha, tamni bagwi hinkhe copyright phaino hwnai. Hinkhe guys, obo hinkhe last paithakni mui dal munti munti no. Hinkhe tabuk khe sakla song mai chana bagwi jotono aswk tongbaikha. Hinkhe phaidi borok bai kisa kok salaino norok bai malai rwno. Hinkhe yango hinkhe Barsa, hinkhe yango hinkhe Iljima tei Watson, borok jotono mwnai songno kwlaio kwkhwi song. Hinkhe yang khe Hamjak bai Kwthar. Hinkhe borok tabuk achugwi mai chai tonglaio ta. Hinkhe papor, chicken tei wahan mosideng, dal, sosa, obo bai khe chaui tonglaio ta gudok mui mungsa khaiwi. Hinkhe tini ni picnic ni mai tei go. Hinkhe phaidi guys, tabuk dance rok kisa nai nailaino. Hinkhe haiphano norokno ang original sound khwnarwi manglak, tamni bagwi hinkhe copyright kwlai thangnai. Guys, obo hinkhe kaka bai kaki, borok bo couple dance mwsao, hinkhe couple dance ni bisingo sabo bisi kwrwng norok nugwi manai oro, hinkhe tabuk puila kaki song mwsagra kha tei bo. Hinkhe nai tongdi. Guys, norok couple dance full video nainani muchung khe, original sound khwnana muchung kha hinkhe norok ani Facebook page o ano follow khaidi, ang description box o ani Facebook page ni link ri rwnai, hinkhe a jaga thangwi norok original video kaham khe nai mano. Tabuk hinkhe tei khoroksa rokni couple dance nailainai, hinkhe nai enjoy khaidi norok video no. Kebo kha ta thwidi guys, tamni bagwi hinkhe ang original sound norokno khwnarwi manya ni bagwi hinkhe copyright phainai. Hinkhe copyright phaikhe to strike manai, yellow dollar manai, hinkhe video, ani YouTube video rok delete phano wngwi thangmano. Hinkhe haini bagwi ang o jaga o onyo music no add khlai ri rwkha ta. Hwnkhe guys, obono naiwi enjoy khaidi, yang hwnkhe tei khoroksa kaki song mwsai tonglaio. Hwnkhe guys, jotono no Happy New Year. Hwnkhe bo horni 12ta buphuru jani tamwi thangkha, saslap maliya. Hwnkhe tabuk 12ta tamwi 2024 phaikha, hwnkhe haini bagwi chwng tabuk baji rok sogwi tonglaio guys. Hwnkhe tei yango sound haino hai rwjakni bagwi ang norokno original sound khwnarwi maliya guys. Please sorry nakardi, hwnkhe norokno Happy New Year bwkha bai, hwnkhe jotono kaham kwrwng tongna wngthung this year o, hwnkhe chwngbo jotono kaham kwrwng tonglainai, hwnkhe je tongmung kwchamno khibiwi tongmung kaham wngna bagwi norokno koijao jotono tongmung kwtal yapri sidi tongmung kwtalo, hwnkhe aswkno hambai jotono no hor kaham.